Ang pag-arabi manen kailian, naputod dati live tayo ng muna ta ang loko-loko ti connection tayo ti LDT. So inusar ko dito ay data ti Globe ti cellphone. So kasunta kamat tayo tay gapot masayangan tayo masan tayo makompleto ti subukan nga bulan ti Abril. Ito pa nang rambak tayo ti bulan ti literatura ng Ilocano. Mangbasa tayo di sa balot kay Adani. Kasunod dati Dani na binasa tayo kay manibot ti Salmo ti nasantuan ng Biblia. Dati Adani ni Jack Mariro manipod iti libro Talibagok ang tuluhiya dagiti dandani iti Gumil Metro Manila nga inedit da Apo Benjamin M. Pascual, Jose Ebragado ken Apo Editor Plus B. Rambaud. May di kay Mariro lay pablag di Arelunos ti 1980s. Taksanggas at napukpukaw dati kupya tayo yung regalo ni Apo Editor Rambaud. Malagip tayo nga karaman kadagiti dandaniw iti dati nga antolohiya ket dagiti dandaniw ni Apo Juan Espiral Jr. pamaneknek at akob dati ket painting na nga napuluan iti Santa Maria ket tiyempo ita tinangisit a kabalyo o panawen ita tinangisit a kabalyo, something like that. Adda rin di tiyempo nga tunggal painting na po Hidalgo ket niyaramida na iti Dani ket may sa kadagit ti Adani ket isa ti napuluan iti Kidem ti Siknet. Ang translate ni Apo Dr. Aurelio S. Agkawili iti Ingles pinaruan na iti Pitch Black. Hindi ito Ilocano iti basaan tayo. Dahil na Apo Juan Espiral Jr. nga ibilang nagiti Ilocano kaya nagiti manurot nga Ilocano may sa kadagiti kang runaan manurot nga Ilocano hindi man iso ti kang runaan. Kidam ti Siknet. By the way, siguro kas pamadayaw kanya Apo Hidalgo padasan tayo basaan dito nga Dani sigon iti naimatangan tayo pa ng basa na iti dito Dani Kidem ti Siknet. Kidem ti Siknet agan an nagtayo taderraas aminen na bakrang tuy dalan sigurado di kitay gurod rininggan na kiti bini ti sabong ti kimat awanen ti pagpilyan uray iti mata ti allawig no agririn namasen dagiti oso ken agila iti daga ken tangatang kumalso nga ta dagiti saltek wenno ballag dagiti tekka dinto nga tagligsay ti buyon wenno biddot ti sintas naladawen tapno kraden pay ti libro tapno diskutiren dagiti binatog umayen ti ulo-ulo ti layos ay asinon to tagibaklay ken nagipumpon kalpasan ti dakkel a bakal. Kidem ti Siknet kakadwa ne aganan na tayo kaderas aminen abakrang ti dalan gustagina pasensya kayon ta santa nga nagpraktisen